Helo, Fion Llywelyn ydw I a fi'n ddarlithydd cyfrwng Cymraeg yn y Gyfraith. Mae nifer o gyrsiau gwahanol gyda ni yn yr adran. Mae fe yn bosib astudio'r gyfraith fel pwnc sengl ar ben ei hun, neu mae fe hefyd yn bosib i gyfuno fe gyda pynciau eraill. Mae'r rhain yn gyrsiau major minor sy'n golygu byddwch chi'n astudio mwy o fodiwlau yn y gyfraith, ond hefyd yn cael blas ar faes arall hefyd. Mae'n cynlluniau gradd ni yn y gyfraith yn gymwys am Prifysgol yr Coleg Cymraeg Cenedlaethol, so mae'n golygu bod yn bosib astudio o leia 80 credyd ym mhob blwyddyn trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae bywyd myfyrwyr yn yr adran yn fywiog ofnadw. Mae y Gymdeithas Ymryson yn un o'r prif gymdeithasau sydd gyda ni, a mae hwnna yn gyfle i fyfyrwyr y gyfraith i ddatblygu sgiliau eiriolaeth. Felly beth yw e'n ei hanfod yw bod chi yn esgus bod chi o flaen y llys, felly byddwch chi'n dadle achos cyfreithiol o flaen barnwr neu farnwyr. A mae'n cymdeithas ni yn llwyddiannus ac yn weithgar iawn. Maen nhw yn cystadlu o fewn cystadlaethau mewnol a hefyd yn genedlaethol yn reolaeth trwy'r flwyddyn. Mae yna ystod eang o ddulliau addysgu yn cael ei defnyddio yn yr adran. Falle'r amlyca yw'r ddarlith draddodiadol a seminarau hefyd. Mae gyda ni hefyd weithgareddau mwy rhyngweithiol, fel gweithdai fel rhan o rhai fodiwlau hefyd, le mae myfyrwyr felly'n cael cyfle i wneud gwaith grŵp a falle cyflwyno reit ar y diwedd ar ôl paratoi gyda'i gilydd. Mae gyda ni gyfleoedd i fyfyrwyr i astudio dramor am semestr neu am flwyddyn, a mae hwnna fel rhan o'r cynllun Erasmus+ a hefyd fel rhan o gynllun rhyngwladol hefyd. Mae gyda ni fodiwl sydd yn ymdrin â profiad gwaith le mae myfyrwyr yn mynd allan i wahanol asiantaethau diwydiannau a felly hefyd yn cyflwyno gwaith yn seiliedig ar y profiadau yna maen nhw wedi ennill. Mae myfyrwyr Aberystwyth yn hynod o ffodus bod Llyfrgell Genedlaethol Cymru o fewn tafliad carreg o'r campws. Mae hwnna'n hollol allweddol i fyfyrwyr y gyfraith mwyn gallu datblygu sgiliau ymchwil cadarn yn ystod i astudiaethau gradd nhw. Mae Aberystwyth yn le arbennig yn enwedig i fyfyrwyr sydd moyn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gyda ni hanes hir o ddarparu Cymraeg yn enwedig yn Adran y Gyfraith. Mae fe hefyd yn le mae lot o weithgareddau allgyrsiol cyfrwng Cymraeg yn digwydd, gyda undeb y myfyrwyr, gyda llety cyfrwng Cymraeg a lot o gymdeithasau hefyd. Mae'n bosib cael mwy o wybodaeth am ein cyrsiau ni gyd ar ein gwefan ni. Mae fe hefyd yn bosib i chi gysylltu gyda'r adran ar unrhyw bryd dros e-bost neu y ffôn. Byddwn ni'n dwlu gweld chi yn Aberystwyth, felly os chi'n gallu dod i ymweld â ni, mae'n dyddiadau ni gyd ar y wefan. Diolch yn wylio.